แล้วคุณหญิงจะนั่งตรงไหน ถ้าคุณนายนั่งตรงนี้ ข้างซ้ายข้างขวานะคะ ว้าว ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ หญิงซ้ายชายขวา หญิงแตนจะมานั่งตรงนี้ หญิงแตนเนาะ ชื่อดี เนี่ยออกอากาศแล้วเนี่ย เรียกไพเราะเนาะ เรียก ตอนวันนี้ที่มาสายเนี่ย ทำไมอยู่ๆรถมันติดนะคะ ยังไง เป็นอะไร เป็นอะไร You want some book? Oh, you can remember, okay. Your special American. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระ Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhi เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงเกล้า Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvaka 36 เลยนะ Handa mayaṃ sabbapattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu, sadānantapamāṇakā. สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino. คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆ หรือเป็นคู่เวรกันก็ดี Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, te bhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี Yatthaṃ ye pattidānaṃ me, anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ Mayā dinnāna puññānaṃ, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ขอเชิญได้กล่าวนะโมและถวายสังฆทานติดต่อกันไปเลย แล้วค่อยตั้งเลย ฮะ ไปตั้งนะโมหรือตั้งข้าว โอ้ นะโม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ท่านผู้ใดปรารถนาจะถวาย ถวาย สัปปริวารานิ บัดนี้ได้เวลา โอ้ เบาหวิวเลยเนาะ โอเค เอาของเบาอีกพอแล้วนะ เพราะเวลาให้ใจเราก็เบาแล้ว จิตคิดจะให้ดีกว่าจิตที่คิดจะเอานะ หลวงพ่อพุทธทาสพูดเลยนะเนี่ย โยมจะหยาดน้ำได้เลย เตรียมตัวกรวดน้ำกันนะ พร้อม Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyudo balado dhīro, vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa dātā medhāvī, sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vigacchantīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. May the Buddha's great loving kindness, great purity, and transcendental wisdom save and protect you all. May you be happy and peaceful. Sādhu, sādhu, sādhu. อ้าว โยมทักทายอาจารย์วัดพัชรพลสักหน่อย อยู่อังกฤษยังมาดูรายการของเราครับ นมัสการค่ะอาจารย์ค่ะ สบายดีนะคะ ทุกอย่างโอเคนะคะ โอเคนะคะ บอกว่าโอเคบ้าง ไม่โอเคบ้าง เอา มีคนตอบแทนแล้ว มีคนตอบแทนแล้ว โอเค some not okay ท่านมาร่วมกับเราเป็นประจำ เป็นมิตรแท้ And everything okay. ถ้าพวก ไม่ทราบ ถ้าพวกปากหวานนี่เจอแล้วค่อยพูดสารพัด แต่ไม่เคยเข้ามา pay attention แต่นี่ของแท้ตลอด Oh, 50-50. 50-50. Very honor to greet Mr. Stephen Kammerer, Mr. President.